nggak ngeliat Pak Sopian? Tadi sih pergi ke rumah makan Padang bininya. Gue pengen ketemu dia, Min. Gue pengen nanya. Temennya masih nerima nggak ya kalau gue ngelamar kerja lagi? Emang lu udah gak kerja di sono? Tadi pagi sih gue udah ngundurin diri, Min. Wah, kelaguan lu banyak gaya kayak banyak duit aja lu ngundur-ngundurin diri segala. Ih. Makanya itu, gue pengen balik lagi ke sono. Gak bisa, Mot. Ngapain lu kemari? Lu kagak kerja? Saya udah berhenti, Pak Haji. Iya. Emang kenapa? Kerjanya capek, Pak Haji. Dapat upahnya cuma sedikit. Astagfirullahalazim, Mot. Ingat gak lu kemari waktu itu? Lu cerita sama gua, lu galau kagak punya kerjaan. Malah lu nanyain si Salim, minta kerjaan sama si Salim. Pak Haji, ada Bang Salim gak ya? Saya galau nih, saya mau minta kerjaan sama si Salim. Itu Cimot, Pak Haji? Iya. Mirip ya? Banget, cuy. Emang saya begitu, Pak Haji? Iya. Mot, lu ngemis-ngemis minta kerjaan. Sekarang udah dapet kerja, lu berhenti. Sekarang lu mau ngapain? Bengong. Saya nggak tahu Pak Haji harus ngapain. Iya, ya udah. Lu minta balik sono. Mana bisa balik lagi kerja? Ya Allah, walam, Jak. Ini anak, diajak ngomong orang tua. Budi! Tadi Om lagi bercanda. Tadi itu temen Om. Bohong, nanti Budi kasih tahu Mama kalau Om lagi berantem. Bukan berantem. Jangan dikasih tahu Mama ya. Nanti Budi Om beliin bubur kacang hijau. Mau? Kok pangkalannya di sini, Mbak? Enakan di sini lah. Di sana udah gang senggol, di sana angkot. Makasih ya. Mau kemana lu, Mot? Min, lu nggak ngeliat Pak Sopian? Tadi sih pergi ke rumah makan Padang bininya. Gue pengen ketemu dia, Min. Gue pengen nanya. Temennya masih nerima nggak ya kalau gue ngelamar kerja lagi? Emang lu udah gak kerja di sono? Tadi pagi sih gue udah ngundurin diri, Min. Wah, kelaguan lu banyak gaya kayak banyak duit aja lu ngundur-ngundurin diri segala. Ih. Makanya itu, gue pengen balik lagi ke sono. Gak bisa, Mot. Orangnya tadi telepon saya. Katanya kamu udah keluar ya? Untung aja dia langsung dapat pengganti kamu. Cucian deh, Cimot. Enak ya Pak, rumah makannya. Entis masih bisa ngerasain sambal hijau yang nyelap di gigi. Kapan-kapan kita ke sana lagi ya Pak. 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 Masya Allah. Ah. Mas Indro, Dedi mana? Udah pulang Bang. Cepat amat. Bang Udin, si Dedi emang biasanya pulang jam segini. Soalnya bubur kacang hijaunya habis duluan. Kalau jam segini masih ada, pasti santannya udah basi. Ketoprak aja Bang. Boleh dah. Siap. Bur, kacang hijau. Pur, motor lo mana? Di rumah, Terus lo sekarang mau kemana? mau pulang. Gua kagak ngerti dah. Lo mau pulang, tapi motor lo di rumah. Gue mau pulang kampung, bapak gue sakit. Sampai. Pak. Pak, udah sampai, Pak. Pak. Nyampe di mana ini, Tetis? Di Mekah, Pak. Ya di rumah tuh. Oh, Baru turun ya. iya. Aduh, maaf Tis, bapak teh ngantuk pisan. Kebanyakan makan ini teh. Ya udah tuh, Bapak tidur lagi aja. Terus mau langsung ngojek ya. Iya, tuh hati-hati ya. Pak, Elo, apalagi atuh Tis, bapak teh ngantuk ini teh ah. Iya Pak. Tapi masa Bapak tidur pakai helm? Oh, iya. Aduh, aduh, tuh ah. Aduh. Pak. Itu kuncinya belum dipakai, belum dibuka. Iya lupa. Ya tuh bapak bobo dulu ya. Ya Pak. Hati-hati. Masya Allah, ngantuk-ngantuk teuing gitu. Mulai Pak Ji. Iya. Jak, lu kagak nambah? Agak, bentar lagi jam pulang kantor. Biasanya pangkalan rame. Iya. Assalamualaikum. Salam. Aku juga jalan, Pak Ji. Iya. Pangkalan lu juga rame? Iya. Ya, berarti warung gua dong yang sepi. Iya. Assalamualaikum. Budi. Waalaikumsalam. Bubur kacang hijaunya udah habis. Tapi Om bawain ketoprak. Budi nggak suka Om. Ma, Mama. Ya. Ada Bang Udin. Mah, Om Udin tadi. Bukan begitu. Om Udin beliin ketoprak, tapi Budi nggak suka. Buat Mama aja ya. Bur, Kang Ijo. Tis, Iya Bang. lu udah tahu bapaknya si Purnomo sakit? Tahu. Sakit apaan? Sakit dada. Oh, pantes. Tadi diburu-buru pulang kampung. Masa sih Bang? Mari Bang, berangkat. Jan, gua belok ya. Aku lurus coy. Ya. Pur, tang pulang. Babe! Be! Babe! Apaan sih lu teriak-teriak? Gua lagi denger persidangan di TV lu. Alhamdulillah. Ngapa lu? Alhamdulillah, Be. Babe masih bisa marahin Din. Berarti kan Babe masih sehat. Apaan lu? Sampai. Jak, si Pur beneran pulang kampung? Iya. Lah, lu nggak jadi pulang kampung? Alhamdulillah, Jak, nggak jadi. Tadi bapak gue nelpon. Kenapa katanya Pur? Hasil pemeriksaan dokter semuanya masih bagus. Kolesterol bagus, gula darah bagus, asam urat sedikit naik tapi masih bagus. Nah, itu dadanya sakit kenapa? Cuma salah tidur, Jak. Bapak gue kemarin tidur tengkurap, terus nindin bantal gitu. Alhamdulillah tuh Pur. Kalau gitu mah bapak kamu masih sehat. Jadi kan gue masih bisa tetap ngojek. Iya, nggak jadi pulang kampung.